baengh fim nyei jauv naaic, maiv yiem naaiv seix zaangc. Hnangv nor mbuo se qiemx zuqc sienx Tin-Hungh nyei wuov. Se gorngv maaih baengh fim nyei jauv yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo mv zuqc sienx Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv taux maiv maaih baengh fim nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo lomh nzoih suiv jiez sin mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv njaaux yie mbuo maaih ziex nyungc longc yie mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv taux zoux horpc. Yaac longc ga'laanh mienh zoux dorngc nyei jauv bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mv aengx zoux dorngc mingh, weic zuqc zoux dorngc jauv se mv maaih nyungc longx. Zoux caqv nyei jauv se mv maaih nyungc longx. Yie mbuo oix hoqc zoux horpc nyei jauv, Ziouv aac. Tov Ziouv ih hnoi njaaux yie mbuo zoux horpc nyei jauv, bun yie mbuo haih gan jienv Ziouv nyei jauv, dongh horpc nyei jauv mingh, longx nyei jauv, dongh maaih mengh nyei jauv, dongh maaih baengh orn nyei jauv, dongh maaih orn-lorqc nyei jauv, dongh wuov bun yie mbuo haih duqv ceix jiez daaih nyei jauv, se dongh Ziouv nyei jauv. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie benx jauv, benx zien leiz yaac benx maengc. Cuotv liuz yie mv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ziouv aac, zeiz nyei. Dongh meih aqv benx jauv, dongh meih benx zien leiz, dongh meih benx ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv, oix zorqv yie mbuo nyei sin, yie mbuo hnyouv, yie mbuo an Ziouv nyei buoz. Yie mbuo oix fungx yie mbuo maengc an Ziouv nyei buoz, bun Ziouv haih tengx yie mbuo borqv yie mbuo maengc, haih capv yie mbuo maengc, weic bun yie mbuo haih duqv longx yiem Ziouv gu'nyuoz, haih duqv longx yiem seix zaangc, yaac haih duqv longx yiem yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex, ih hnoi nyei waac, ih hnoi nyei Ging-Sou se Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Yie mbuo zorqv an Ziouv nyei buoz. Tov Ziouv ganh yienx yie mbuo, dorh yie mbuo gorngv nyei mienh caux muangx nyei mienh, bun laanh laanh maaih leic dau. Yiem Yesu Giduc nyei mbuox laengz zingh mbuo Zaangc Diex. Aamen. Baengh orn nyei zuiz-youz, laengz zingh meih mbuo, dongh Tin-Hungh gorngv taux jiu-baang benx njang, jiu-baang benx nzauv. Se gorngv mv maaih jiu-baang, se mv haih maaih njang. Se gorngv mv maaih jiu-baang, mv maaih nzauv. Maaih hiuv gorngv taux eix leiz njang caux nzauv. Njang se bun nyungc-nyungc haih maaih maengc butv faaux daaih. Se gorngv mv maaih njang nor, mbuo zuangx nyei ga'naaiv nor mv maaih hnyouv haih cuotv, nyim mv haih guqc nyaah. Weic njang bun nyim haih guqc nyaah zunx. Zunx daaih cuotv daaih nyei yietc zungv, ninh baetv jienv cuotv daaih lorz njang. Ninh mv zeiz da'nqaang njiec mingh lorz muangx, ninh da'nqaang daaih lorz njang. Hnangv nor naaic, njang benx maengc nyei gorn-nyuonh. Liuz maaih haaix nyungc mbuo gorngv taux nzauv. Nzauv se benx maaih mueix nyei ga'naaiv yaac haih siou liouh duqv. Jangx duqv fai mbuo mienh gox mienh deix mbuo yietc zungv duqv orv-laapc nyanc jiex nyei oc, duqv orv-sui nyanc jiex nyei oc. Weic zuqc nzauv zoux bun orv maiv zueiz, mbuo haih siou liouh duqv nyanc lauh ndaauv, yaac haih zoux bun orv sui liuz yaac maiv waaic. Hnangv nor naaic nzauv weic bun mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac benx nzauv, benx njang yiem mbuo maengc weic bun mbuo haih yiem duqv, bun mbuo haih ziangh naaiv seix zaangc, bun mbuo haih zuov duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv nor Tin-Hungh longx haic bun mbuo. Zeiz nyei eix leiz yie se mv zeiz gorngv oix gorngv taux njang ih hnoi. Mv baac weic zuqc mbuo jangx mbuo jiez gorn gorngv taux maaih dorngc nyei jauv. Weic zuqc dorngc nyei jauv yietc zungv yiem hmuangx gu'nyuoz. Yietc zungv yiem hmuangx, dongh mangc mv buatc, zieqv mv duqv. Mbuo maiv hiuv, maiv baeqc nyei dorngx mbuo cingx zoux dorngc hnangv. Mv maaih haaix laanh mienh gorngv hiuv liuz ninh zoux dorngc. Mv maaih haaix laanh mienh liepc hnyouv liepc eix zoux dorngc. Mv gunv gorngv janx-zaqc, ninh nimc nyei ga'naaiv ninh liepc eix liepc hnyouv liepc eix nimc, mv baac ninh mv hiuv duqv naaiv diuh jauv naaiv benx waaic nyei jauv. Hnangv yie naaiv Meigaa deic-bung mbuo gorngv, hnangv gorngv quick cash fai, duqv nyaanh hungh heic nyei jauv, siepv duqv nyaanh nyei wuov. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv benx dorngc nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo nyiemc zien hiuv dorngc nor, mbuo mv maaih haaix laanh mienh oix zoux. Hnangv nor hmuangx, naaiv baamh gen benx hmuangx nyei dorngx weic bun muangh jienv mbuo nyei hnyouv, muangh jienv mbuo nyei m'zing, muangh jienv mbuo nyei zien eix. Liuz bun mbuo dorh jaav eix daaih an jienv mbuo nyei, dorh waaic nyei eix an jienv mbuo, bun mbuo zoux dorngc. Hnangv nor naaic zoux dorngc nyei jauv se yietc zungv waaic nyei, yietc zungv yiem zuiz daaih. Zuiz nyei gorn-ndoqv se yiem haaix? Zuiz nyei gorn-ndoqv se yiem mienv daaih. Hnangv nor naaic mienv benx waaic nyei gorn-ndoqv, mienv benx hmuangx nyei gorn-ndoqv, mienv benx orqv nyei gorn-ndoqv, dorh mbuo zoux waaic. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh se haih ndortv mingh yiem naaic nyei fai? Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh yietc zungv cuotv hmuangx nzengc fai? Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv nyiemc zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, nyiemc zien gan Tin-Hungh nyei waac mienh, maiv haih ndortv mingh yiem hmuangx, weic zuqc ninh benx njang. Jangx duqv fai? Nyei hnoi fin-saeng gorngv mbuo bieqc naaiv daaih se gorngv mbuo yietv bungx dang nor, hmuangx jiex haaix mi'aqv. Biaux bieqc ndau eix ndiev nzengc mi'aqv oc, bieqc ndau dieh ndiev nzengc mi'aqv, zeiz aqv. Se gorngv mbuo benx njang, mbuo mingh taux haaix naaic hmuangx biaux jienv mi'aqv oc. Hmuangx biaux jienv mi'aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo mingh taux haaix mienv biaux jienv mi'aqv. Mienv maiv haih souv yiem mbuo jauv, mienv maiv haih daaih dangv zuqc mbuo, mienv maiv haih daaih laanh zuqc mbuo, mienv maiv haih daaih zoux yietc nyungc bun mbuo, weic zuqc ninh benx hnangv hmuangx nor. Mbuo mingh taux haaix ninh zuqc biaux. Maaih deix mienh muoz gorngv, naaic gaax yie, meih mbuo sienx Yesu mienh nyanc mv duqv sieqv mienv orv fai oc? Yie gorngv nyanc duqv. Yie mbuo nyanc nor, mbuo mienv biaux liuz naaic, meih mbuo sipv nzormc mienv sung nyei aqv. Meih heuc yie mingh, yie mingh taux wuov yie zueiz njiec wuov mienv jiez sin biaux aqv. M'nzormc mienv naaic, meih mbuo sipv liuz yaac mv sung, weic zuqc mienv biaux mi'aqv. Mienv nyanc diuh hnoi mienv baatc mbuo gauh hniev. Mv nzunc mbuo daix dungz diuh nzunc, daix yietc dauh ninh baatc mbuo i dauh, weic zuqc meih mbuo nduov gau ninh dorh yie mingh zorqv ninh, dorh yie mingh daix ninh, dorh yie caa ninh, ninh buatc nyei hmien ninh biaux aqv. Hnangv nor naaic meih mbuo sipv mienv mv dungx heuc yie. Meih mbuo zoux yiem hmuangx nyei mv duqv lorz yie sienx Yesu mienh. Yie naaic dongh zorqv mienv wuov. Yie naaic dongh wuov zunc mienv wuov. Yie naaic dongh wuov mietc mienv nyei gorn-ndoqv, jamv mienv nyei buoz-zaux. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx njang. Se gorngv mbuo yiem haaix njang, mbuo hnangv dauh maaih njang janx-zaqc daaih nyei fai? Haaix dauh nyaiv duqv zoux zaqc? Hmuangx se daaih mienh zoux waaic jauv. Hnangv nor naaic mbuo benx njang. Nor mbuo mangc gaax ih hnoi yie caux mbuo gorngv, ih hnoi nzunc yie gorngv haaix nyungc? Nzunc yie dorh jienv dorngh biauv daaih nyei oc, haaix dauh gorngv nzunc yie bun oc. Yie maaih dorngh geh maaih dorngh biauv jiex bun yie nor gu'nguaaz. Ih hnoi nzunc yie gorngv haaix nyungc? Liemh bun ga'soiv wuov nyei auv laengz zouv. Yie maaih dorngh biauv nyei oc. Se gorngv maaih dauh gorngv zuqc ih hnoi nzunc yie gorngv haaix nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih haaix laanh jangx duqv? Yie bun yietc norm dorngh. Yie bun yietc norm dorngh biouv, dauh gorngv zuqc. Maiv laanh jangx duqv. Gengh, se gorngv mbuo mv hiuv jangx mv duqv, gengh bienv mv nyanc aqv. Yie gengh mv bun aqv. Hnangv nor naaic, yie oix mbuo nyanc nyei, maaih meih mbuo fin-kouv nyei, meih mbuo ceix laengz zingh zeiz aqv. O, se gorngv mv maaih fin-kouv naaic, gorngv zuqc naaic mv maaih fin-kouv naaic mv duqv nyanc. Naaiv yie nyei gorngv mbuox mbuo, se gorngv yie yiem haaix, yie mv maaih gong zoux, yie mv oix nyanc baeqc hnaangx. Yie aengx gorngv nzunc, yie mv oix nyanc baeqc hnaangx weic zuqc yie oix maaih yie nyei fin-kouv. Yie mv oix benx janx-zaqc, yie mv oix luv, yie mv oix pienx, yie mv oix hoic mienh muoz. Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic zoux gong. Tin-Hungh heuc mbuo yietc zungv daaih weic zoux gong, mv zeiz heuc mbuo daaih zueiz kungx dorngx, mv zeiz heuc mbuo daaih nyanc baeqc hnaangx. Hnangv nor naaic Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnangv nor? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv ninh nyei dorn, hnamv ninh nyei sieqv. Ninh oix mbuo benx dorn benx sieqv laanh laanh maaih buonc caux ninh juangc gong zoux, maaih buonc hiuv duqv jaax-zinh, maaih buonc maaih fin-kouv, maaih buonc hiuv duqv gong, hiuv duqv qaqv leiz, hiuv duqv maaih jaax-zinh jaaix nyei ga'naaiv. Se gorngv haaix nyungc mbuo njiec qaqv nyei, naaiv nyungc benx maaih jaax-zinh yiem mbuo maengc. Haaix nyungc mbuo mv zuqc njiec qaqv, mbuo mv zuqc njiec buonv, mbuo mv maaih fin-kouv, wuov nyungc mv benx jaax-zinh bun mbuo. Mbuo laanh zanc longc, mbuo laanh zanc zoux, mbuo mv bun jaax-zinh. Se gorngv mbuo njiec qaqv zoux liuz, mbuo hiuv duqv mbuo maaih gong, mbuo maaih jaax-zinh wuov nyungc. Nyei hnoi zuqc yie gorngv taux Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc zeiz nyei. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo maiv maaih mienh jangx, mv baac mbuo mv duqv, mbuo mv duqv dorngh, mv baac dongh mbuo duqv CD, duqv DVD, duqv zeiv nyei oc. Yie dorh duqv deix zeiv daaih gorngv taux hnangv haaix nor haih simv ndutv mv benx stroke, hnangv haaix nor simv ndutv mv benx heart attack, hnangv haaix nor simv ndutv mv maaih nziaamv-junc. Yiem naaiv CD, yiem naaiv DVD gu'nyuoz yaac maaih, yiem naaiv meih mbuo duih naetv jienv mbuo njongc, meih mbuo oix nyanc oix hopv mbuo mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx mbuo. Naaiv se benx longx nyei yietc norm program. Mbuo duih mingh muangx, duih mingh mangc, dangh mbuo daaih zorqv yietc laanh zorqv norm, yietc biauv mienh zorqv norm DVD caux kuaaiv, biei kuaaiv naaiv, yietc dauh naaiv zorqv kuaaiv oc. Duih mingh mangc weic tengx mbuo nyei sin zaangc. Tin-Hungh oix mbuo yiem lauh ndaauv. Tin-Hungh oix mbuo maaih wangc siangx. Tin-Hungh oix mbuo butv baengc. Tin-Hungh oix mbuo kuh yiem kuh nyanc, bun mbuo haih benx zien zorng-zengx taux Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh longx haic bun mbuo taux norm deic-bung maaih ziex nyungc longx nyei jauv. Se gorngv mbuo lorz duqv buatc, maaih camv nyei tengx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo lorz mv buatc nor, maaih ziex nyungc haih hoic mbuo. Se gorngv mbuo maiv hiuv, maaih ziex nyungc haih benx hmuangx nyei taux mbuo nyei maengc. Naaiv yie aengx gorngv caux meih mbuo, ih hnoi yie caux mbuo gorngv borqv mingh. Mv duqv la'kuqv dangh daaih zorqv oc. Zorqv norm, zorqv kuaaiv naaic, DVD, biei zaam naaic, yietc zaam zorqv kuaaiv. Yie duqv nzuonx mingh mangc, maaih mienh nzaangc, maaih gitv nzaangc oc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx nyei naamh nyouz, dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux Giduc hiuv nzengc nyungc-nyungc. Kungx Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc fai? Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc mv baac Giduc mv nangc hiuv benx oc. Giduc hiuv mv nzengc. Ih hnoi caux mbuo gorngv taux Giduc hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maanc muotc, yiem, maiv gunv gorngv yiem hmuangx nyei fai, yiem njang nyei, yiem gu'nguaaic lungh fai, yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei, yiem wuom-menc fai, yiem wuom-ndiev, Yesu hiuv nzengc. Yesu hiuv nzengc. Yesu benx mbuo nyei dunh yunh nyei wuonh zaang. Yesu benx mbuo nyei dunh yunh nyei cong-mengh. Yesu yaac benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Yesu yaac benx dunh yunh nyei Tin-Hungh. Yesu yaac benx dunh yunh nyei baamh mienh nyei Dorn. Hnangv nor naaic, Yesu benx nyungc-nyungc dunh yunh nyei, mbuo cingx daaih kaux duqv. Yie mbuo mv maaic Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo mv maaic Tin-Hungh doz, Tin-Hungh paaiv yie daaih weic zunh Tin-Hungh nyei doz. Baulo fin-saeng gorngv, Baulo fin-saeng gorngv, yie mbuo maiv zeiz Tin-Hungh paaiv daaih maaic Tin-Hungh nyei doz nyanc. Tin-Hungh paaiv yie mbuo daaih zunh Tin-Hungh doz weic bun Tin-Hungh ginv daaih mienh duqv longx. Hnangv nor naaic mbuo gorngv Tin-Hungh waac mbuo mv haih bingx haaix laanh mienh. Mbuo oix liemh janx-zaqc bun haiz, liemh bun zoux hungh nyei mienh, dongh zoux hungh nyei mienh yaac duqv haiz, dongh benx butv-zoih mienh yaac haiz, mienh jomc mienh yaac haiz, bun laanh laanh mienh maaih leiz daauh yiem Tin-Hungh nyei waac gu'nyuoz. Naaiv benx zunh doz mienh nyei eix douc. Tin-Hungh paaiv daaih benx Tin-Hungh nyei bou weic douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv ih hnoi yie caux mbuo gorngv taux Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Jiex daaih norm leiz-baaix gorngv, norm leiz-baaix gorngv, Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc. Jesus is omniscient Savior. Yesu benx Messiah. Yesu benx Njoux Ziouv. Hnangv nor Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor naaic mbuo mv zuqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc gamh nziex daaih gorngv maaih haaix nyungc Yesu mv hiuv. Mv maaih nyungc Yesu mv hiuv. Se gorngv Yesu maaih nyungc Yesu mv hiuv nor, mbuo kaux ninh mv zuqc. Se gorngv dorh zuqc mbuo buangh zuqc naaic nyungc naaic, Yesu mv haih tengx mbuo. Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Yesu haih tengx mbuo. Yesu haih korv-lienh mbuo. Yesu haih nzie mbuo. Yesu haih njoux mbuo. Hnangv nor mbuo haih bungx hnyouv duqv Yesu. Mbuo mangc yiem da'yietv yiemc Ging-Sou yiem Yo^han, yiem Yo^han da'2 zaang 24 yiemc caux 25 yiemc. Mbuo lomh nzoih doqc mangc. Se gorngv meih mbuo oix doqc yaac ceix doqc, se gorngv mbuo mv doqc mbuo bungx baeng norm muangx loz nyei duqv. Se gorngv mbuo mv oix lorz nor, yiem da'2 zaang 24 yiemc taux 25 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv, Yesu hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo gorngv taux mienh nyei hnyouv, yiem norm dorngx mbuo faan gorngv mienh nyei hnyouv, mbuo gorngv lungh hlo, ndau hlo, mv longc mienh nyei hnyouv hlo. Se gorngv Yesu hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nor, ninh hiuv nzengc norm lungh ndiev nyei aqv. Weic zuqc Yesu aengx gauh, Yesu nyei mengh baeqc aengx gauh hlo mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv haih bingx mbuox Yesu nyungc wuov. Hnangv nor naaic, yiem 23 yiemc doqc mingh yie gorngv, 23 yiemc ninh gorngv, Yesu yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiex siemx maengc zipv. Maaih mienh camv nyei sienx kaux ninh, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv baac Yesu maiv bungx hnyouv ninh mbuo, weic zuqc ninh hiuv duqv maanc mienh. Yesu maiv qiemx zuqc haaix laanh mbuox ninh, baamh mienh hnangv haaix nor, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv mienh nyei hnyouv nzengc. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv taux Yesu, mbuo lamh deix taux siemx maengc zipv aqv. Jiex norm hlaax mbuo bieqc siemx maengc zipv aqv. Hnangv nor Yesu yiem siemx maengc zipv gu'nyuoz, maaih mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yaac maaih mienh camv nyei duqv longx baengc, maaih mienh camv nyei weic zuqc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem. Maiv gunv Yesu yiem haaix, maiv zeiz siemx maengc nyei zipv hnangv. Norm-norm hnoi dongh Yesu yiem nyei dorngx, Yesu mingh nyei dorngx, mienh duqv zipv peix fuc nyei sic, mienh duqv zipv nduov zorc sin zaangc, bun sin zaangc longx, baengc mienh duqv ndutv sin, duqv ndutv baengc, m'zing maengh mienh mangc duqv buatc, m'normh ndung mienh muangx duqv haiz. Hnangv nor naaic, Yesu hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv zuqc mienh daaih mbuox gorngv, O, Yo^han 21 zaang 17 yiemc, ninh hnangv nor naaic taux, ih hnoi Yesu oix naaic taux mbuo, yietc zungv yiem naaiv mienh. 17 yiemc ninh gorngv, Yesu aengx naaic da'faam nzunc Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh, mv gunv gorngv Yesu hiuv duqv mbuo nzengc mbuo nyungc-nyungc, Yesu oix mbuo laengz waac yiem ninh nza'hmien. Yesu oix mbuo laengz ngaengc waac caux ninh. Yietc zungv mbuo Tin-Hungh heuc mbuo daaih, yietc zungv benx Giduc mienh, mv baac mbuo duqv laengz ngaengc waac yiem Yesu nza'hmien nyei fai? Meih mbuo duqv laengz jiex nyei fai? Aengx laengz jiex meih mbuo zoux nyei fai? Mbuo yietc zungv laengz jiex ngaengc waac mienh. Mbuo jiex leiz gorngv yie daic caux Ziouv daic naah, caux Ziouv naah. Mbuo laengz nzengc mi'aqv zeiz? M'nziex mbuo mv laengz, mv baac fin-saeng daaih jienv mbuo laengz zeiz? Fin-saeng gorngv gan yie gorngv, yiem naaiv mingh Ziouv aac, yie daic yaac caux meih daic, ziangh caux meih ziangh. M'nziex mbuo mv zien laengz. Mv baac ih hnoi Tin-Hungh oix mbuo ganh zien laengz. Wuov nzunc wuov fin-saeng heuc mbuo laengz, fin-saeng dorh mbuo sienx Tin-Hungh, dorh mbuo sienx Yesu. Mbuo ganh maiv gaengh duqv sienx Yesu. Ih hnoi Yesu oix mbuo sienx Yesu, oix mbuo caux ninh laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Zanc Buov aah, wuov, Baav Saang aah, Ong-zanc, ong-liuz aah, ong-gauv aah, meih hnamv yie nyei? Nzunc mbuo hnangv dau ni. Se gorngv meih gengh hnamv yie, meih hnamv yie gauh camv deix fai? Tin-Hungh oix baaic wuov deix hmien fai? Gorngv wuov deix mv hnamv ninh fai? Mv baac Tin-Hungh oix jiu yietc nyungc gorngv bun meih, oix meih laengz waac gorngv meih za'gengh nyiemc zien zoux. Ninh mv gunv taux la'saan, ninh mv gunv taux ong-naaic, ninh mv gunv taux la'sux la'uv, ninh gunv taux meih la'gauv. Meih benx la'gauv meih zuqc laengz ndaangc. Meih laengz gorngv meih zoux fai meih mv zoux. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo laengz waac, mv zeiz oix mienh tengx mbuo laengz waac. Mv zeiz mbuo nyei auv laengz waac, mbuo gan jienv mbuo gu'kuotv sung suv daaih. Mv fai mbuo laengz waac hnangv auv mv daaih, mbuo ziouv jienv m'normh tor daaih ganh m'normh waac. Weic zuqc Tin-Hungh mv oix naaic. Se gorngv auv mv oix daaih, Tin-Hungh yaac mv aapv. Nqox mv oix daaih, Tin-Hungh yaac mv aapv. Mv baac meih benx yie nyei auv, yie benx meih nqox. Tin-Hungh mv oix kuei meih benx nyei auv, mv oix kuei meih benx nyei nqox. Tin-Hungh oix bun yuonh nyei bun meih duqv fuqv fih hnangv. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih naaic taux mbuo laanh laanh mienh gorngv, meih gengh zien hnamv yie fai? Se gorngv mbuo hnamv duqv, mbuo haih zoux duqv nyei fai? Ziouv oix mbuo hnamv Ziouv, ninh mv oix mbuo gamh nziex taux daic nyei jauv, mv oix gamh nziex taux baamh gen, baamh gen benx dangh baav hnangv. Mbuo jiex jauv yiem hnoi baav hnangv. Liuz njang hnoi mbuo mv yiem naaiv. Njang hnoi mbuo mv yiem naaiv aqv. Mbuo caux Ziouv yietc liuz yiem. Hnangv nor Ziouv oix mbuo maaih ngaengc waac gorngv hnamv ninh caux ninh yietc liuz yiem. Tin-Hungh oix mbuo zorqv ngaengc waac, zorqv liuz gengh benx ngaengc waac, gengh benx zien nyei waac. Meih yaac mv la'kuqv, ninh yaac mv la'kuqv. M'deix waac naaic benx zorng-zengx taux mbuo, yiem mbuo caux Tin-Hungh nyei mbu'ndongx, yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Hnangv nor, Bide gorngv, Ziouv, meih hiuv duqv yie hnamv meih. Meih hiuv nzengc yietc zungv, mv baac ih zanc meih hiuv duqv yie hnamv meih. Mbuo oix nyei fai? Oix Ziouv hiuv duqv meih mbuo hnamv ninh nyei fai? Ninh buangv hnyouv buangv eix ceix fuqv bun meih mbuo. Ninh buangv hnyouv buangv eix ziux goux meih mbuo. Ninh buangv hnyouv buangv eix dorh meih mbuo. Ninh buangv hnyouv buangv eix ceix fuqv, yaac buangv hnyouv buangv eix korv-lienh meih mbuo, hnamv meih mbuo taux daauh taux mueic. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix. Mbuo mangc nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, Haengh Douh Zunh Doz Sou, yiem 1 zaang 24 yiemc. Ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor ginv. Mv baac naaiv zanc naaiv Tin-Hungh ginv mbuo hnangv naaiv mienh zoux hiuv go nyei mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, Yesu hiuv duqv nyei. Ninh oix longc haaix laanh zoux hiuv gong. Ninh hiuv duqv haaix laanh maaih naaiv nyungc buonv-zeic. Ninh hiuv duqv naaiv laanh naaiv maaih naaiv nyungc ziepc zuoqv hnyouv. Ninh hiuv duqv naaiv laanh mienh naaiv maaih naaiv nyungc sienx fim, haih zoux duqv ninh ziouc ginv laanh mienh. Hnangv se gorngv ginv ganh laanh naaiv, sienx gorngv mbuo bungx music naaiv, ginv ganh laanh daaih naaiv, ginv zuqc yie naaiv, meih mbuo kouv aqv. Bungx baaux diuh nzung yaac mv zeiz wuov norm music, mv zeiz wuov norm nyei pou, wuov diuh nzung nyei pou. Hnangv nor naaic ninh ginv horpc nyei mienh. Hnangv nor yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux 24 yiemc ninh mbuo gorngv taux gorngv, ginv liuz ninh mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aac, meih hiuv nzengc laanh laanh mienh nyei hnyouv. Tov bun yie mbuo hiuv duqv naaiv deix i laanh mienh horpc zuqc longc haaix laanh. Zorqv i laanh mienh daaih jienv nor, mbuo ginv duqv i laanh mienh daaih benx Tin-Hungh nyei bou. Mv baac mbuo duqv i laanh, mbuo mv hiuv duqv maaih laanh, haaix laanh benx Tin-Hungh ginv nyei. Hnangv nor cingx daaih ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, weic zuqc meih hiuv duqv laanh laanh mienh, hiuv duqv laanh laanh mienh hnyouv, meih ginv dongh haaix laanh. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc yiem Ziouv nza'hmien mbuox Ziouv aac, Yie naaic meih heuc daaih zoux haaix nyungc? Yie haih zoux haaix nyungc? Yie nyei buonv-zeic yiem haaix? Meih heuc yie zoux nyungc, tov meih bun wuov nyungc zingh nyeic yie, bun yie maaih hnyouv, jorm hnyouv zoux nyungc. Tin-Hungh oix mbuo laanh laanh mienh duqv zoux dongh Tin-Hungh ginv daaih, ginv mbuo daaih wuov nyungc gong, zoux wuov nyungc gong. Se gorngv mv ginv zuqc meih, ginv zuqc domh miangh daaih dorh nzung nor, domh miangh nzauh aqv, zeiz nyei. Gorngv mv ginv zuqc meih daaih dorh nzung, ginv zuqc meih nor nzauh aqv oc. Weic zuqc mbuo baaux nzung yaac mv bieqc lorh nzox, muangx yaac mv mengh baeqc. Mbuo hnangv naaic baaux, weic zuqc Tin-Hungh hiuv gau hnangv naaic mienh ninh ginv oc. Hnangv nor naaic mbuo qiemx zuqc naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, yie ni meih ginv daaih zoux haaix nyungc? Yie qiemx zuqc hiuv duqv yie nyei gong-buonc. Yie qiemx zuqc hiuv duqv dongh meih heuc paaiv yie zoux nyei gong. Yie qiemx zuqc hiuv duqv dongh meih ginv yie daaih zoux nyei gong. Hnangv nor laanh laanh mienh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo bun Tin-Hungh ginv mbuo, mbuo yaac tov Tin-Hungh mbuox mbuo taux dongh ninh ginv mbuo nyei, liuz mbuo ziouc haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo yaac mv zoux dorngc, mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix zoux. Mv maaih mienh zoux, mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix zoux. Mienh biaux nzengc, mbuo yaac zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic mbuo nyei gong. Mienh biaux weic zuqc mv zeiz mienh nyei gong. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ginv mbuo liuz, mbuo maiv haih biaux. Wuov deix naaic Tin-Hungh heuc daaih borngz hnangv, biaux nzengc mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv cingv daaih mienh buatc hieh juv daaih tiux nzengc mi'aqv oc. Gong-ziouv, zien biauv-yungh ziouv, oix zuqc daic weic yungh. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv nyei, maaih mienh camv nyei heuc daaih, mv baac mv bun Tin-Hungh ginv. Mv bun Yesu ginv ninh mbuo. Ninh mbuo oix ginv Yesu daaih zoux ninh mbuo nyei bou. Ziouv aac, beu yie oc, goux yie oc. Meih daaih zuqc goux yie oc, meih daaih zuqc ceix fuqv bun yie oc. Ziouv heuc mbuo ginv mbuo daaih benx Ziouv nyei bou, weic fu-sux Ziouv. Mv zeiz heuc mbuo daaih dorh Ziouv benx mbuo nyei nouh. Sai Ziouv mingh ndaangc oc, tengx yie koi nqoi jauv oc, yie koi cie naaic, yie ih hnoi hopv deix diuv mv nangc nzang, mv baac meih tengx yie dangv jienv oc, bun yie koi duqv tov mingh oc. Naaiv nyungc, Tin-Hungh hnangv nor haih ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh mingh wuov ndaangc dangv jauv yaac mv zeiz. Meih zong ndiangx-gorn, ninh hnangv nor beu maiv? Mbuo oix Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv aac, meih caux yie yiem, mv dungx bun yie zoux dorngc. Hnangv nor, yie gorngv taux nyei gorx-youz, nyei gorx yie hnamv haic ninh mv baac yie gorngv liuz ninh gorngv, mienh guai mienh gorngv waac kuh muangx mv baac mv zien. Mv baac ga'naaiv hngongx gorngv mv cuotv haaix nyungc mv baac zien nyei fai? Se gorngv mienh guai mienh gorngv waac mv zien nor, ga'naaiv hngongx gorngv daaih longc duqv nyei fai? Yie se gorngv dauh lotv niouv nzangc ndaix nor, yie mv bieqc oc, yie gorngv zien oc. Niouv lotv yie bieqc nyei. Gorngv ninh niouv nzangc ndaix nor, yie mv bieqc, weic zuqc ninh hoqc jienv nzangc ndaix, ninh hngongx bun nzangc ndaix nyei jauv zeiz nyei. Hngongx koi nzangc ndaix nyei jauv, yie mv bieqc ninh nzangc ndaix. Haaix laanh mienh gorngv ninh nyungc waac benx ga'naaiv hngongx, nduov zuqc ninh ganh. Maiv ceix haaix laanh mienh, zeiz nyei, zeiz maiv fin-saeng, ceix nyei, maiv hnamv daaih nyungc mienh gorngv waac. Mbuo zuqc mengh baeqc mbuo gorngv nyei waac. Mbuo mv mengh baeqc gorngv nyei waac naaic, mbuo gorngv ziqc zuiz haaix laanh mienh? Ziqc zuiz zuqc mbuo ganh, nduov zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo ganh, daix zuqc mbuo ganh. Ziouv gorngv taux mbuox mbuo gorngv, heuc yie mbuo, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, Ziouv aac, dongh haaix laanh meih ginv nyei mienh, yie ginv, Ziouv aac, yie naaiv meih ginv daaih zoux haaix nyungc? Yie mv hiuv duqv. Cong-mengh yiem meih daaih, wuonh zaang yiem meih daaih, tov meih biux mengh yiem yie, bun yie haih zoux meih gong. Mbuo lomh nzoih suiv jiez sin laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo daaih yiem meih nza'hmien, yietc norm leiz-baaix daaih yiem meih nza'hmien yietc norm ziangh hoc, weic oix hoqc hiuv duqv meih paaiv yie mbuo zoux haaix nyungc. Meih heuc yie mbuo daaih zoux haaix nyungc? Meih heuc yie mbuo daaih hnangv haaix nor yiem? Meih heuc yie mbuo daaih hnangv haaix nor cingx daaih duqv longx yiem meih? Weic zuqc meih benx longx nyei Ziouv. Meih maaih nyei kungx longx nyei hnangv. Meih mv haih bun waaic nyei yie mbuo. Meih mv haih nduov, meih mv haih waengc, meih mv haih pienx yie mbuo. Mv baac yie mbuo haih waengc haih pienx meih. Yie mbuo haih nduov meih, yie mbuo gorngv liuz waac, yie mbuo nyei ngaengc waac yie mbuo mv zoux. Yie mbuo nyiemc liuz, mv baac yie mbuo mv laengz. Yie mbuo zoux liuz, mv baac yie mbuo haih bienv bun ganh laanh. Mv baac Ziouv, meih nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv, meih paaiv yie mbuo zoux nyei, tov meih bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv hnangv meih, hnangv meih nor. Meih ginv yie mbuo zoux hnyouv bun zingh nyeic yie mbuo haih zoux nyungc, bun yie mbuo haih zoux duqv longx doix meih, haih zoux duqv longx doix yie mbuo muoz-doic, doix yie mbuo mienh muoz, doix yie mbuo cien-ceqv, doix yie mbuo laangz zaangc mienh, doix yie mbuo nyei gorx-youz, bun yie mbuo haih benx longx nyei nyungc zeiv, hnangv meih ginv yie mbuo daaih weic zoux nyei gong, ziouc bun mienh haih taaih meih, gorngv, O, mv deix mienh naaiv ndongc naaic waaic. Wuov zanc wuov buatc ninh wuov hngongx, buatc ninh mbuo yietc nyungc zoux mv zeiz, ih hnoi buatc ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv. Ziouv, yie mbuo oix maaih meih nyei hnyouv. Yie mbuo oix mengh baeqc taux yie mbuo ganh ziangh naaiv seix zaangc ziangh weic haaix nyungc. Yie mbuo oix hiuv duqv yie mbuo zoux nyei gong, yie mbuo oix hiuv duqv yie mbuo ziangh naaiv seix zaangc weic zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, zoux horpc jienv mingh, zoux horpc jienv mingh, bun yie mbuo haih zoux longx, zoux longx jienv mingh, zoux longx jienv mingh, bun yie mbuo haih hnamv meih yaac hnamv jienv mingh, aengx hnamv jienv mingh. Haaix zanc yie mbuo corc maaih qiex tauv, haaix zanc meih corc bun qiex yie mbuo tauv jienv, bun yie mbuo haih hnamv meih, haih hnamv Ziouv meih Yesu Giduc, bun yie mbuo haih zoux dongh meih paaiv yie mbuo zoux nyei gong. Mv dungx bun yie mbuo haih piatv, mv dungx bun yie mbuo haih zoux dorngc, mv baac dorh nzuonx bun yie mbuo zoux horpc, bun Ziouv nyei mbuox duqv taaih yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei maengc. Yie tov jiu nyei muoz-doic an Ziouv nyei buoz. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo maaih nyei zeqc naanc. Yie mbuo tov jiu an Ziouv nyei buoz. Tov Ziouv tengx tutv nqoi ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv buix. Yie tov jiu an Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix laanh nyiex ga'naaiv buix hniev daaih lorz yie, yie bun ninh mbuo duqv hitv kuonx. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc hitv kuonx weic zuqc yie mbuo nyiex ga'naaiv buix daaih lauh haic. Yie mbuo maaih baengc zingh daaih lauh haic. Yie mbuo maaih naanc zingh daaih lauh haic. Ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ih hnoi benx tutv yie mbuo zei, tutv yie mbuo naanc hnoi. Yie mbuo tov jiu yie mbuo maengc Ziouv buoz. Weic Ziouv nyei waac yie mbuo sienx Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv hiuv maanc muotc. Ziouv hiuv maanc mienh. Ziouv hiuv maanc mienh nyei hnyouv. Hnangv nor yie nyei Ziouv nyei hnyouv se yie nyei Ziouv hiuv duqv nzengc. Yie nyei hnyouv Ziouv zungv zaah mangc tong nzengc. Ziouv hiuv duqv taux ndo jiex nyei dorngx, dongh yie ganh mv mengh baeqc dorngx. Ih hnoi yie mbuo benx Ziouv nyei, yie mbuo oix duqv Ziouv nzie yie mbuo, korv-lienh yie mbuo taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo haih zoux duqv longx nyei ei Ziouv mbenc daaih bun yie mbuo laanh laanh oc. Yie laengz zingh nyei Zaangc Diex, Yesu Giduc nernh jiex mbuo daux gaux. Aamen. And we worship you.